lamsoko tikrang tv channel nai tongnano norok o channel ni bisingtinyo bwskango je tirprao voter revision eba voter verification wngmani notification rok o channel ni bisingtinyo norok joto naimanai aboni bagui o channel norok subscribe ri tondi faidike tini ni main topic thanglaini tini ni main topic wngkha bihar o je SIR eba voter revision khaimani jeta borong ni o jaga o jeta nukjaka verification khaibai borok oro totally draft list nukjaka a jaga ni bisingo 66 lakhs voter verification bad khlai rijaka engkai jeta draft list final list kokmani bisingo a jaga kaisa uanama tei kirijaknai kok abo hai rule jodi tirprao obo hai keno phaikha hingke tamo khainai obono ang kisa share saikhinai romano tei norok o video no puilan chimi last jora naitongdi video skip ta khaidi bihar ni je draft list nukjaka aboni nukjaka ek family o jodi 4 jon member tonghaike 2 jon ni bumung khaio tei 2 jon ni bumung phaya abo hai tei 2019 2022 2023 abo hai yo je thijak aboni voter list ni jodi ni kagoj verification khaijak ya eba bini kagoj no joma rijak ya rok aboni draft list o kokmani nukjaka tei ek poribar no tei 2 jon ni voter list o bumung kao tei voter list 2 jon ni cancel khaima bo nukjaka abo hai kirima isa rok jodi no by chance jodi tirprao phai jodi tirprao abo hai jodi sem kangke sung tamo khainai aboni baina sung joto document no chikon chikon document no sung naitugui jotoni no thik thak khlai document khai tongna nango tini bihar wngkha kana tirprao phano wngui mano aboni bagui no sung advance sob somoi no samung khai nango tak bwskango west bengal o jodi aboni draft list kono thangke draft aboni west bengal bo abo hai sem phano wngui mano aboni bagui no sung swkangbaire sotorko khaiui sini jeta document nangmani rok no sung thik thak khai document khai tongna nango aboni bagui no ang advance kok sao sung jodi no document nangyang thangke kaham kok no jodi by chance nangui thangka hingke sung document hotat sa kuno jaga naitok karimang rak aboni bagui no ang bari bar o kok no nima sao sung nangtho nangyato chini document no sung thik khai tonna nango aboni bagui no asuk jotoni no ani video obono norok jotono no share khairi video no।